akuti atone jeno atule pasi udindo. Munthu amene amayimira boma ngati pali milandu ina yake, loya wa boma akuyenera atule pasi udindo wake ndithudi. Tikukambatuza Frank Mbeta atule pasi chifukwa chani udindo? Akuti tuyeyo ngwakatangale. Iyayi nkhani zakezo Alexis Kamangira loya uja wazivumbulutsaso kumufunsa mafunso kuti ayi amene anadetsedwaso mpaka naronde kuti a Sylvester Namiwa irana natola nkhani pamene pacha. Ndetu kulito kuyankhula atule pasi udindo iye asakhale sojani ofisa ilemekeze zambirimbiri zomwe zikuyankhulidwa. Chabwino tingopanga motere tisanapitirize nkhani tionere zimene wayankhula Sylvester Namiwa. Fa umenemo ndi mmene muli karikapo tifotokoza bwino kodi amene iyo akuti anapalamula mulandu otani amene iyo ndithu Frank Mbeta nkhani zakezo ndi zotani. So tibwere pa nkhani ya lero. Akupanga ndemanga pa nkhani imeneyi, nkhani imene Malawi akukambirana, nkhani yone ndalama za nkhani zifuna ziperekedwe kwa anthu, chiganizo chimene chili unpatriotic, chimene chikususana kwambiri ndi gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino adatikumbusa ngati Malawi kuti mukamakamba nkhani zakatangale ku Malawi musamayiwale kunena kuti mulangizi wamkulu lawyer number 1 Malawi muno Frank Mbeta akuganizidwa kuti anakatenga chileso chanake chingaifa chani. Anti-Corruption Bureau inkafufuza nkhani ina ndiye inafika size ona kuti Anti-Corruption Bureau ikafufuza bwino imafika pena amapita ku koti kukatenga chikalata choti munthu amene amugwire akamuuze zimene akumfunira. Ndiye chikalata chitatuluka olemekezeka a Frank Mbeta anakagwada ku koti lina ku Zomba. Kumeneko anakapasa chileso, anakapasa order kuna kuti Anti-Corruption Bureau isawamange. Ndiye nkhani imene inabwera poyera ife mmene timapempha mlembi wa mabwalo kunena kuti achitepo kanthu timadalira kuti akathandizana ndi olemekezeka a Frank Mbeta amene ali attorney general amene ali lawyer number 1. Ndiye mmene zabwera apa ife timayembekezera atayankhula Akamangira, timayembekeza kuti timva Mbeta akubwera kuzayima kunena kuti ayi ukunama kapena bweresa umboni. Chifukwa chani Mbeta akuyeneka kupanga zimenezo? Panopa Mbeta si lawyer woyima payekha, ndi lawyer wa Malawi wonse. Chinthu chachiwiri ngati attorney general ofisi yawo ifunika ulemu, ifunika kuyilemekeza, komanso iwo mwini afunika ulemu. Ndiye timaganiza kuti apa ngaziti anapanga jaji ena Akamangira atawachula anathamanga ku koti anakane kuti ndiwonongera mbiri, koma kachetechete wa Mbeta ndi ofisi imene ali akuti pasa chithunzi chino kuti zimene akudandaula Malawi jazivuta kuthana nazo. Chifukwa chani panopa Malawi ambiri mukafunsa akudandaula ku mabwalo, mwamva wina akudandaula nkhani ya kuchikwawa, koma Malawi ine yake pano ali ndi nkhani zambiri. Nkhani ina imene Malawi akukwiya nayo ndiona kuti asogolera ndale akumangopita ku koti kukapasidwa chileso kuti asamangidwenso. Zisanzo mukuziziwa. Komanso anthu ena andale akupita ku koti kukatenga order kunena kuti iso satani asamangidwe. Ndiye Malawi amasakasaka njira kuti tithane ndi vuto limeneli. Ndiye Akamangira atikumbusa kunena kuti amene toka naneka kuti akhale kaswiri pasukulu azithamanga na Yesu anapanga zomwezi. Ndiye funso kumanena kuti Mbeta ngati ziti zoonadi kuti anakatenga chileso ndi zoonadi, kuti mulandu wawo udatha bwanji? Ndiyeno akhala omasuka bwanji kumalangiza president ndi nduna? Akhala omasuka bwanji kumalangiza a speaker ndi aphungu ku nyumba ya malamulo? Akhala omasuka bwanji kumalangiza ku judiciary kumene aliko pamene iwo wonso kuli nkhani kuti sinathe? Ndiye ifeyo si bwalo sitikunena kuti Frank Mbeta ndi olakwa ayi. Tikunena kuti kuli nkhani imene yabweresedwa poyera idachitika zaka 6 zapitazo, koma amanena kuti nkhani siwola. Nkhani ilero yakula mutu chifukwa chokuti Mbeta si munthu wamba. Mbeta ndi lawyer number 1 Malawi muno. Ndiye tikunena kuti kubwera poyera kwa Akamangira kukanawapasa mwayi Mbeta kuti auze mtundu wa Malawi kuti nkhani imene amafufuzira ija pano idatha, komano popeza nkhaniyo ikukhuza ku Anti-Corruption Bureau. Ndifake kalatayi tawalembera kumeneko kunena kuti mutithandize
amalawi tifuna tiziwe kuti lawyer wathu number 1 amene tifuna kuti atithandize kuthana ndi Katangale kuti nkhani yake ya Katangale ilipo kapena inatha. Ndiyeso atiuze kuti kodi zimene amayankhula akamangira kwana mizira ngati akwana mizira ifa chana akhala chete. Fa anzawo ena atadandaula amene sanakondwe zimene anayankhula akamangira anathamanga kukamangala ku court. Now chete wawoyi akulowesa akunyazisa akulowesa mphepo mu office ya Attorney General. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi kuipatsa moto a Sylvester Namewa. Of course azitenga kutino azitenga kuzimene amayankhula Alex Sikamangira. Chaposa chidapo mpata kupasiranso ni video imene Alex Sikamangira amapanganso atake za chigamulo cha Gangata kuna kuti Gangata anapasidwa ndi kuti mpando jamwina mwake mwa zinyengo khoti linagamula mwa zinyengo jaji ameneyo tapasani ndipo tinayankhulaso nkhani imeneyo. We are back now nkhani ya Frank Mbeta. Timanenanso mmene mukunena kuti iye yutu Kamangirai apanganso atake Frank Mbeta ampanga atake pazotani. Akunena kuti zimene wafotokoza ndi kuti ndani uyuyu Namewa koma sana fotokoze nkhani yeni kuti nkhani yake ndi yotani imene akuti uyuyu anapalamula ndani uyuyu Mbetayi chifake ino ife timazabwerapo pamenepo kuti tizakupaseni kagapo kamene koko. Nkhani ndionena kuti inayambaro ndi kuti 11 years ago zaka 11 zapitazo uyu akuti zaka 6 koma sizoti ndi zaka 6 zapitazo bodza limenelo zaka 11 tukambatu za 2015. Mu 2015 chinachitika ndi chani? Kunali lawyer wina yemwe dzina lake ndi Frank Mbeta, ndipo nthawi imeneyo Frank Mbeta kunapezeka zonena kuti analandira client munthu onena kuti no ndikufuna abwana mukandiyimire pa mulandu wanga ukhudza na kunena kuti no za ijeni nasokoneza misonkho chani kwemala nde ndufuna inuyo mukandiyimire ngati lawyer wanga nanga ujamesa ganyo wake ndi ameneyo maloya maganyo awo ndi ameneyo. Akuti usadandaula bwana ndekatani ndakuyimira anachajana kumeneko ndalama zawo menezi khalire muzandipasa mwakuti ndakawina mlandu apapo mundipasako ndekuti yoyambira mwakuti menezi makhalira basi business as usual. Ndikunapezeka zonena kuti anthu aja anatengirana ndekuti ku court ndekuti tu unali nkhani mlandu onena kuti MRA bungwe lotolera misonkho limapezeka zonotino limayimba mlandu ndekuti no uyuyu amene client wa Frank Mbeta amene anakampeza Mbeta kuti amuyimire komano ndekuti amene amayitsogolera nkhani zakuipanga bwinobwino anali Anti-Corruption Bureau bungwe lomwe limathana ndi Katangale kunoku ku Malawi. Alright, ndikunazapeza kuti nkhani ija kayima chema kaya zinakhala motani kumene kuja kuti inachemetsa usati masewera achina Mbeta awo kaya sitikuziwa. Kunazapezeka zonena kuti no kunabuka no nkhani yonena kuti no Frank Mbeta anapita kuti no akapereke no za chinyengo kwa munthu wina amene amagwira ntchito ku bungwe lotolera misonkho lija la Malawi Revenue Authority ndipo amagwira ntchito kumene koko ngati information komanso communication technology manager amayang'ana ndi kuti mbali zoyang'ana za makompyuta kumene amasungirako mafailo awo makompyuta zina zilichonse amayang'ana kumene kuja anakampeza mkulu amene uja kuti nase apapatu kufuna zonena kuti upite mu makompyuta anu amene masungiramo information utenga ukuzana ndi mentalipirira misonkho ukapeze dzina lawa ndipo joma dziwa timaiti TPNet ukapezeka TPN awa nde ukadelete no mafailo akuti ukakadelete za mafailo zimenezozo iweyo nde kuti ndikupasa 2 million 2 million ndi ila papai upange ziti zimenezo ndeka manager ujaga anaiona motani nkukaipangaso report kaya mwayiona ndenkhani zena zapezeko zonena kuti abungwe la Anti-Corruption Bureau athana ndi Katangale aja atonezeza lala zimenezi ndi zimene timatani timapanga zijayambani kutengesana naye Frank Mbeta kuti apa nkhani isiyo ngokhuzanaso ndi munthu amene amatolera anapanga jana nasokoneza misonkho uja ndekuti client wa Frank Mbeta komanso ndi uyukhuzanaso ndi lawyer iso ndi wazinyengo ndeti kuyenda tithaneso nditani ndi lawyer iso mwayiona pamene paja ndekuti nayambano nkhaniza kupangano raw on amwene kulimbana ndi nani ndi lawyer uja ndi mazuwa maloya amazuwa malamulo amakhala ndi ma loopholes nchifake zimativuta mmakhoti amakhala ndi malo ena ake kuti amatayikira poti pamakhapo ofoka nde uyu Frank Mbeta nona zoti ayapa ndeka yachema ndi basi lamango bloka nkhaniza kupita ndekuti ku court ukatenga chiletso yaye musafu asapitirize kundifufuza sapitirize yani nkhani chane
iyeyo muno wakeyo amayikana mpaka napano amayikana benkhaniyo kunena kuti no ine sindiuziwapo zimenezo ndizaboza sindikuziwapo zina chichonse koma ndikuti wakhala kumatenga chiletso kuchoka nthawi imeneyoyo mu 2015 kuzafika ndekuti chaka cha 2020 zaka 6 akunena namiwa zija mwayiona anamiwa angoyambira panjira arudo zaka 6 kuzafika no zaka 6 zanamiwa zija so pano zaka 6 zanamiwa zija 2020 kunapezeka zonena kuti koti linapezeka kuti lakwanitsa kuchotsa no chiletso chija chimaletsa kuna kuti no Frank Mbeta mlandu usapitirire kuti Anti-Corruption Bureau bungwe lothana ndi katangale lisapitirizenso kulimbana ndi Frank Mbeta wankhani wanena kuti ankafuna kupereka 2 million kwa ICT manager kuja wakuchano wako MRA anachotsa no chiletso choletsa kuti nkhani isapitirire so pano nkhani chekhoza kumapitirira bungwe lothana ndi katangale nayamba ndi kuti kulimbana ndi Frank Mbeta kulimbana kuzafikira ndi kuti no chapano pamene no nkhani zapangaso surface alese sikamangira kubweretsa nkhanizi ndi musankha bwanji no munthu amene no iyeyo ananamizidwapo zachinyengo kuti akhalenso loya amene azika kankhano nkhani zaboma zothana ndi katangale chonsecho yonse ndi wakatangale mwayiona nkhani zati kubwera rumorero apopo nawo kufika ndi kuti no pamene tafika panopa kapezeka zoti na Sylvester nameraiva nkhanija zinakhala motero pajata ndamadumpharo ndimadumpha ndi ma press briefing zili motere no anthu akuombera manja Sylvester namiwa kusearcha nde kuti no kandi pa Facebook pamene popo kuti namiwa iumachita kulemba kuti no popular now zoti Facebook yachita kumupanga make kuti yewo atchukano leroli anthu akamba za iye ali mkamakamu mwa anthu nanga ndibodza so mutu ukamba za iye ali mkamakamu mwa anthudi kunapezeka zonena kuti no basi nde kuti no afika press briefing ya lero nkhani zake zikuyenda motero ndi akumpempha zonena kuti chomwe tikufuna ifeyo ofesi imene ukugwira iweyo ndi ofesi yayikulu kwambiri kumbali ya malamulo kunoko ku Malawi kunena kuti ndi imene imatani imateteza ndi kuti no boma ndi loya wa boma amene ujayi pali nkhani ina yake amene akayimire no boma kuteteza boma nkhani ya serious kwambiri ndiye Frank Mbeta nkhani zakatangale makhamu zitsatiraso bwinobwino kuti ndiye amene zaku Green Belt Initiative zijazanzana authority ndiye amene amanotitika mpaka anthu amene azibweza ndalama nakupatsaranso nkhani zimenezo ndalama zimene anadyazo sititika mpaka na zezo katundu tikalanda chanzani ndamene ndipo anayambadi kumalanda zinthu ngati zimenezo eti sizonena kuti ndi munthu ofunikira kwambiri ndaona kuti yayi office imeneyoyo iweyo ufuna uzikalimbana ndi anzako kuti apanga katangale chonse chiweso unanamizidwa kuti ngwakatangale ufuna utulepa sudindo faso unabwereko nkudzakana nkhani kamangira atakamba iwe wangokhala chete kwengati nkhani dzandi afresh pamene alakwisira anamiwa anyways mene ndikuonera ine ndikuona ngati alakwisa chani Frank Mbeta mukayifufuza nkhani imene ayifotokozera wakhala akuyikana kwambaka kutali kuja of course anakayibloka ndifusobelo nena kuti amakabloka ku court chifukwa chani kuti court lisamange chifukwa chani kuti kapena court lisamufufuze chifukwa chani pamene lizibwera ndifunso komano ndi kuti kuna kuti yeyu sakuyankhula pachina yake I think anaka wakhala kuyankhula nde imagine wakhala munthu kuyiyankhula nkhani kwa zaka 11 ndikuvirize pamango yankhula kuti yayi nafika pona potopa nazo mwayiona zinthu ngati zimenezo zeti so mundifese sindifuna kubhakira munthu wina alise amene alolakwa akumane ndi court mwayioneti kanongofotokoza meneru ilili padzene ndimangofuna kuphwanyaphwanya nkoti titsekule maso tione pamene mwina mwake sitikanatha kuona kupanda kutsekulapo maso ndithu chabwino now we are here funso lomwe tizifunsa pano ndionena kuti kodi no Frank Mbeta atulepa sudindodi kapena Frank Mbeta apitirize okay nkhani imeneyi I think zimatengera no iweyo muno wake umazimva bwanji kuti kodi iweyo nkhani izizi ukuzona ngati nkhani za serious zonoro mafuniko tulepa sudindo kapena iwe ukuzona ngati nzopanda serious koma ina akuzona kuti ndi za serious kuti amene tulepa sudindo faja malo amene kutani ukuyimawo wasati faja udana nawo koma faja malo pokhano tsopano ukakhala zonena kuti iweyo wayeretsedwa koti kakakupezera ngosalakwa ndi kuti ukhoza kukapereza ntchito ija unfortunately mwina ndizifukwa zimene Mbeta sakulephera kantulira pasudindo akatula pasudindo pa Ronald General apita muthali kangosankhirapo munthu wina ndi kuti awa Frank Mbeta yawo yatani yaumapo pamenepo
Now, ngati pali udindo ofunikira kwambiri ndikhulupirira kuti maloya ambiri somwina amaufira kwambiri ndi umene ufandero umakhala kuti iweyo wasandukano ngati superstar umazalembedwa somwina mwake mukambiri ndithu kadzi kumakhala walemba mbiri yako wenepo kuti munthu amene ndali anali loya wamphamvu kwambiri tikati ndikapinakobe the pinnacle of iweyo kukhala loya si onse koma ambiri ndikukhulupirira akhoza kukondwera atasankhidwa motene ndochepa amene angakane titi ndizabe zonena kuti ukuyimira dziko ngati loya ndi udindo wamphamvu kwambiri udindo umene mwina anthu amaukhumba kwa mpakana in a lifetime mpakana ndikumwalira ndi mufuna iye ausiye chifukwa chonena kuti awalozedwa pozotere nkhani zakalekale I think pamene ino mwina iye akulephera kutani kuusiyira udindo kapena wangokhalira chete. Anyways, komano I think Sylvester Namiwa ali ndi point yonena kuti sungamaloze zonena kuti no iwe ndi mfiti pamene iweyo sonde kuti no pakuveka zonena kuti iweyo ukumasungaso nyangaso mwayiona zimakhazo kapena unapeza kuti mbuyomo unazasungapo so nyanga anakupeza ndi nyanga kapena akakuganizira kuti zimazakhabe zokayikitsa kuti ndeti muziwana ndi fiti iwenso ndeti fiti iwenso ndi fiti mwayiona zinthu ngati zimenezozo so mwina pamene akuyima pobiri ndi mmene zikukhaliramo I think Sylvester Namiwa ali ndi point komabe tizisiya kuona kuti no Frank Mbeda akuiona motani ndifunso beonena kuti kodi mmene ankamusankha mkulu amene zimene zanazunikirapo kapena sanazunikire fandeti pamene apazikhala kuunikira kumeneko kotakhala kuonako pali majudgment ena amene apangidwa mosakhala bwino ngati masanzo anthu ena aka president anapeza kuti no ampasa list ya anthu kuti akhululukira anthu na upita muthalika chisamangayebekeze zonoti angadziwe kaidi wina aliyese amadalira anthu amene ali kundendadza ndi amene aona anthu akundendadza anayika umene mudzi amatika ya masambuka munthu amene akawina wake anapha masambuka anapha wajira ubino anapeza kuti antulusa amene amukhululukira I think mistake ngati amene wowo ndifunsobe kuti zimakhala motani kwenikweni ndi such kind of mistakes happen komano ndi ma mistake onena kuti no amaita kupangidwa ndi anthu ena ake deliberately tiziti iyeyo ndekuti sanafufuze bwinobwino kumfufuza kuti kodi ali nkuthekera kapena ziti motere we don't know magayi komano this is what is trending and nkhani iyi ndi nkhani yayikulu I think ndabweresabe mwina mayankho ku nkhani yonena kuti kodi atanapalamula mulandu watani ino mukuiona motani kodi mmene zitilimo Mbeda akuyenera atulepanso udindo kapena ayi of course tingoyankhulaponso chimodzi kodi iyeyo tikamakamba zoti achoke asachoke athandiza dziko lino kapena sathandiza dziko lino fabali nthawi zina zokukhanda anthu ena ake nkumakakamira pamene sapanganso zothandiza dziko lino iyeyo akwanitsa zotani ndiuyo timakamba zonena kuti afuna kumbali yothana ndi katangale asamalimbane no ndi kungolimbana nkuamanga anthu adzafa makatuluka pa belo koma akamanga azialandanso katundu amene anthuwo anaba mwayiona and wayamba kumapanga ziti zimenezozo which is good kulanda ndi kuti ndalama kupanga freeze ma account zinthu zisa tilande ndalama tilande katundu zibwerereso kuboma osati kungoamanga anthu aja akatuluka basa zikadyaso katundu yojanza ana akatuluka pa belo tufuna tilande katundu amene and ndi zimene amapatana mapanga ka movement kameneko a very good movement at least we can point out tingatikuzopanga point out china zake zabwino ngakhalebe paliso zinkhani izi zetu ndesi zingachonso zinkhani zomwe zikuyendazi inuyo mukuiona bwanji nkhani kwadino ino muli guloni na kuti Attorney General atulepanso udindo kapena mwina mukuzonanso mosiyana tiuzeni mu comment section ngati tumuli nawo maganizo azizho mulenzaso maganizo anzathu akuti